Karena di sini ada jejak-jejak misterius, Lur. Ini jejaknya. Nih. Oke, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih di Sungai Angker, Lur. Ikannya lagi gak makan, Lur. Ini sudah saya coba. Saya balik dulu, Lur, karena di sini sebenarnya kemarin banyak, Lur, ikan ini. Gak tahu ini pada gak mau makan, pada kemana ikannya ya. Kurang tahu. Sebenarnya banyak, Lur, di sini ikannya. Mungkin pikiran saya kurang baik, Lur. Maksudnya ada rasa-rasa takut gitu, Lur. Angker semua, Lur. Banyak longsoran, saya takut, kan. Lah, pikiran saya nggak tenang itu karena di sini ada jejak-jejak misterius, Lur. Ini jejaknya. Nih. Ini jejaknya apa ini, Lur, Lur? Waduh. Sepanjang sungai. Loh, ada yang kecil-kecil juga. Ada yang besar. Wah. Monggo yang tahu, Lur, ya. Komen ini jejaknya apa. Kalau yang ini jelas burung, kalau yang ini. Ini jelas burung pemakan ikan mungkin. Kalau yang tadi itu, Lur, takut aku. Gak jadi mancing di sini, wis. Lagian ikannya lagi gak mau makan. Ya wis, Lur, ya. Kita lanjut perjalanannya dulu aja. Nanti kita sambung lagi, oke? Gak pede aku, Lur, mancing di sini sendiri. Gak ada orang seperti ya. Loh. Lur, ya. Kita lanjut, oke? Gas. Lur, kita pindah tempat aja ya, cari yang deket-deket perumahan, apa deket-deket rumah, pokoknya deket-deket kampung aja ya. Di sini kalau sendiri serem ya, Lur. Loh, masih ada jejak-jejaknya, loh. Jejak apa ya ini ya? Loh. View-nya bagus, Lur, tapi mantap, Lur. Kali ini kita gagal mancing di sini, tapi kita coba dulu, Lur, ya. Oke. Coba di sini. Kita tahu ada ikannya. Di sini. Coba lagi ya. Kemana semua ya ikannya ya? Padahal biasanya banyak di sini, Lur. Apa pikiranku nggak tenang ya? Umpan kali ini tetap nonol. Kalau daerah lain menyebutnya powa kalau nggak salah. Lur, lanjut coba. Ikannya nggak mau makan, Lur. Kurang tahu kenapa. Biasanya langsung, tapi sekarang nggak mau makan. Aduh, bekas longsor, Lur. Loh,
Ini asli bekas longsor ini. Kalau nggak kemarin ya lusa. Soalnya kapan ini tak parah nih nggak longsor kayak gini. Longsor lor, awas licin lor. Aduh. Batunya sangat licin sekali lor. Terus lain kali lagi ya lur ya, Sungai Mojo kita review lagi. Ini longsor ini loh. Terus lanjut. Menyusuri sungai lur. Suaranya apa itu? Aneh, angker. Ini bekas longsornya. Ini sungainya, bekas longsornya lur. Gak ada air. Licin batunya. Semoga selamat. Lur ya. Nanti tak lanjut lagi, oke? Saya pindah tempat positif. Kali ini saya positifkan, saya boncos di sungai ini lur. Nggak dapet ikan sama sekali, nggak dapet apa-apa, dapatnya jejak misterius sama suara-suara aneh. Padahal ini siang hari lur, tapi posisinya gelap tadi di sana. Alhamdulillah lur, udah sampai sini lega saya. Sebenarnya banyak ikannya di sini, tapi nggak tahu kenapa nggak mau makan. Lain kali kita lanjut lagi lur ya. Saya mau pindah tempat dulu, oke? Gaspol.